sis. Size medium. Ay, meron pa tayong nude color. Ayan, color brown. Sisi, best fit medium. Best fit medium. Code ako dito mga sisi ko ng nude. Ayan, Ma'am Verisa, yours na to. Ma'am Verisa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ma'am Verisa. Ayan. Ay, Steel Classic ni Ma'am Tin. Ako na Steel. Ako na be. Ayan na Steel. Ma'am Tin, yours na to, Ma'am Tin. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ayan na Steel, Ma'am Verisa ni Ma'am Tin. Sisi, best fit medium. Code ako dito ng nude. My nude, best fit medium, 99. Yes, Ma'am Jess, meron. Meron tayo, Ma'am Jess. Okay. Andito pa, may mga black pa dito, mga sis. Nude kay Ma'am Liza. Ma'am Liza, yours na Ma'am Liza. Wala pa naman nagsisteal. Ma'am Liza, yours. Liza Heron. Sister Polka. Ay, ang cute ni Polka. Me, large. Large to XL. Large to XL. Parang best fit large lang to. Best fit large lang to, mga sis. Mine ako dito ng Polka. Ay, ang cute ni Polka. Ang cute. Mine Polka, 99. Ang ganda ni Polka, sis. Mine Polka, 99. Best fit large. Still nude ni Ma'am Jana. Naku, na-steal na si nude. Ma'am Liza, na-steal si nude mo ni Ma'am Jana. Asa na ba si nude? Ayan. Na-steal na si nude ni Ma'am Jana. Ma'am Jana, SSD, 121212. Ayan. Ma'am Liza, na-steal. Okay, next tayo mga Zizibels. This one. Ay, ano ba naman na internet to? Nang kakaldag yung internet natin, mga sis. Sisi, size extra small. Size extra small, mga sisi ko. Size XS. Code ako dito ng Bulaklak. Mine Bulaklak, size extra small, 99. Mine Bulaklak, 99, size XS. Code Bulaklak, 99, Bulaklak, 99, size XS, mga sis. Okay, this one naman, size small. Size small, code ako dito, checkered. Mine checkered, size small, 99 me. Mine checkered, size small, 99. Code checkered, 99. Checkered, 99. Ito yung mga printed natin, ha? Okay, this one, size extra small. Size extra small, code ako dito ng boss. Kasi may pa-boss tier siya, mga sis. May pa-boss tier, ayan. Mine boss, size XS, 99, mga sis. Checkered kay Ma'am Jenny. Ayan. Ma'am Jenny. Yours na to, Ma'am Jenny Saludes. Mine lang ni Ma'am Jenny. Okay. Next tayo, sisi ko. This one is large. O, yung mga ayaw mainitan dyan. Size large. Code ako dito ng cream. Mine cream. Size large. Ganda nito. Cotton ng tela niya, mga sis. Mine cream. Size large. 99. Ay, very ayamanin. Oh. Mine cream, 99, size large. Boss kay Ma'am Jazel. Ma'am Jazel, yours na si Boss Ma'am Jazel. Mine lang. Okay, sisi velvet pink. Ayun, ang ganda. F&F medium. F&F, size medium velvet pink. Mine ako dito, mga sis, velvet pink. Steel cream ni Ma'am Liza. Ma'am Liza Heron, yours na to, moms. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ma'am Liza Heron. Di wala si Ma'am Glad PH ngayon. Kota na ba si Ma'am Glad PH? Wala si Ma'am Glad PH, ha? Nagkota na siya. Sisi, size medium, code ako dito, velvet pink. Mine, velvet pink, 99. Mga nagkota tayo last time. Okay. Sis, may blue-green, extra small. Blue-green. Ano ba ang blue-green? Ganito ba, sis? Ito ba, sister, Ma'am Ana Luis? Blue-green ba to? Yung ba yung Ma'am Ana? Parang siyang color, turquoise. Sisi red. Sino magba-birthday dyan? Pa-off-shoulder na red. Ayan. May off-shoulder na red. Size small. Mine ako dito ng birthday. Paano siya? Pa ganyan. Mine birthday. Size small, 99. Extra small to small. Mine birthday, 99. Birthday, 99, mga sis. Okay, next one. Sis, ang ganda. This one is large. May ang ganda. Size large. Pwedeng pang office to. Mine ako dito ng avocado. How much blue and size, ma'am? 99 lang yun, sis. Size extra small. May size XS. Size extra small. Code ako dito, aqua. Mine aqua, size XS.
99 pesos. Code Aqua 99. Size extra small yan, sisi ko. Okay, this one, size large. Code Avocado. Mine, Avocado, size large, 99. Avocado, 99. Avocado, 99 mga sis. Size large. Okay. This one naman mga sisi ko, size small pa opshi. Ayan, size small. Omi, extra small to small pala to. Extra small to small matcha green. Code ako dito mga sisi ko ng matcha green. Mine, matcha green, extra small to small. 99 pesos. Ayan, code matcha green, 99. Matcha green, 99. Extra small to small yun mga sis. Code matcha green, 99 pesos. Okay. Ay, ang ganda pa, Kwelyo, oh. Mi, ang ganda nito, Mama Ana Luis, oh. Mga sis, extra small to small. Extra small to small. Code ako dito, Kwelyo. Ang ganda nito, mga sis. Ayan, lalo na sa mga nag-o-office dyan. Bagay yan sa mga wide leg pants na suot ko, mga sisi ko. Mine, Kwelyo, Mine, Kwelyo, 99. Ayan, Mine, Kwelyo, 99. Extra small to small. Mine, Kwelyo, 99.